Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Nå, Issittormiuaqqat tassa aallartippoq. Ullumikkut tassa maani kisimiippunga kisianni Maalikkut Kajulu arlaannik sammisaqarnikuugamik taakku takusaqarfigissaavugut. Tassa Maali erniinnannguaq aggertussaavoq iganikuugamik. Kisianni uanga suli paasinngilara suliorsimanersut. Taamaattumik pissanganalaartoq takunissaa suliorsimasut. Imaassinnaasoq kaangiliorsimasut. Naa, kaangi mamassagaluarpoq. Kisianni massakkut neriffiup nalaaniilluni. Suliorsimappammita. Kisianni Maali takkuteriarpat taava takujumaarparput suna igasimaneraat. Taavalu ima. Hej. Ah, hej. Yes, tassa apuuppoq. Taava uanga pissangilaaginnarpara sunaassanersoq. Paatsuunga neriuppunga arlaannik igaanik nassassasoq aamma perliliarmat neriffiup nalaaneeriarmat. Tada! Oo. Qajappakkit. Spaghetti. Oj. Kajulu igaasiat. Ja. Kaju qaaligaarami qasuersaarpoq, aamma qaaliu. Aa, ilissi nereerassi? Aa, okay. Qasuersaaqqaalaaratta. Qaaliu. Aa, mamaruna. Kisianni takulaartussavarput ila qanoq igasimanerisi. Ja. Nalunanngitsuara. Oo. Maqalia takulaarutsigu taava utaqqisavaa nererujussuugaluarpunga. Ila. Hej, meeqqat. Kajulu igalerpugut. La, la, la. Taava ukuma ipertersinnaasut atorpagut. Suliulerpugut. Takoriarsigit. Millionbøf. Uku siullermik qalatseqqaassavagut. Suuppamma, Kaju, qanormaa ateqarpat? Spaghetti. Ja, spaghetti. Taakkua siulliuteqqaassavagut pissutigalugu 12 til 15 minutsit qalaartartussaagamik. Imaassinnaasoq affaanut avikkigut. Atagu taakku ikkuteqqaalaariartigit. Yes, massakkut uku imeq qalattut ungkueriarlugu. Affaa immaqa Kajup qeqqatigut qupisinnaavaat. Kaju, qupissamigit? Yay! Taava kissarsuup ikissavarput. Aqiliartoruusaassapput. Saltililaarsinnaavagut. Aa, imatut. Cirka. Ikinnerulaassappat. Kasileriartigu. Aa, ajorpallu. Taava fire-meerujuussapput. Tannerlu takussavarput qassinngornersoq. Ni-moorpoq, tassa qalalluarniassagami. Aajuku neqit, aamma Ainga Uuliaq. Neqit kissatsigit. Yay! Illit aalakkusuppigit? Aajuku cocktailpølser. Taavalu florede tomater. Tassa taakkua massakkut akussavagut. Kaju ikiorusuppinga? Aajuku cocktailpølser. Kuinnassavagut. Neqqit aajuku kajortereerput. Taamaattumik aap. Ikisariaannanngorpoq. Akoortariaannanngorpoq. Nalinginnaasumik aamma spaghettilioraaninni assigiinngitsorpassuarnik akoorneqarsinnaavoq. Soorlu pupiit, majsit. Imaluunniit aamma peberfrugtit. Maani pigisagut tassa uku. Suut atussavagut Kaju? Tamarmik. Tamarmik mamarigakkit. Okay, taava immaarinnguaq immaqa timmiarniarsinnaavoq. Qasilittut. Taamatut. Nammineq qasilitsinnerorusukkaanni qasilitsinnerunaqarsinnaavoq. Saltit immaqa taamatut. Aamma suli saltilerusukkaanni saltileqqinneqarsinnaallutik. Immaqa imatut. Piumagaanni oregano, basilikum atorneqarsinnaavoq. Aamma. Kisianni uani pigerikkagut atorpara. Kaju aalallugit misilissaviuk? Nerilerpugut. Piareerput. Uninngalaareernikuupput. Tassa mamarunarsarlutik. Haami atortussaqannginnatta. Ima atulerpoq tigussutissatut. Pigerikkagut atuinnarlugit. Maani. Nalunanngitsuaqqat. Akoorpianngivippagut. Niusissavakkit. Meeqqat ilissi aamma spaghetti mamarisarpisigit? Million piffit. Qanoq taasarpisigit? Immaqa. Uanga meeraallunga taasarnikuuakka spaghetti. Taava million piffinngorsimapput qassit. Millioner. Amerlasoorpassuugamik neqeeqqat. Inuk upaatissaqarput, inuk aamma pissaqarnissaa. Immaqa inuk suliaqarumaarpoq. Ila suliaqarpoq. Imatut. Nuakuuliivippoq. Pølse aamma. Ilungersungaarama. Dejligt. Alussaatsiussagaluarami. Qajua aamma mama. Qallunaariarlunga. Nungoriikatappigit Kaju. Kajupaju ilaa sukkasarnermut. Aamma minaarujussuaqarami. Uangaluunniit suli aallartigu. Nå. Nererujuuleqaagut. Sukka. Nå. Tulliamita. Oh, nissaappoq. Tullianimita suliorumaarpugut. Imaallaat takuasi qanoq sukkasuumik igasoqarsinnaanersoq. Takuss. Bye bye. Ilaa Mamat? Assut. Nalunanngingaaramillu. Ilissi pajuit. Nuann. Kajup aalitsisoq. Kajumut aamma igani ilaa mamarisorujuuvunga. Nuannarisorujuuvunga. Nuannarisorujuuvunga. Illit suna ingassallugu nuannarinerpaavit? Immaqa spaghetti. Imaluunniit krydderitter. Nuannarisarpakka. Kisianni neqit siallugit. Igamut ataatsimoortitat krydderitit ilaa. Ja. Aku assigiinngitsorpassuit. Ja. Risilerlugit imaluunniit pastalerlugit. Taava grøntsagini uku neqeeqqat suusinnaappulluunniit kukkukooq imaluunniit qanormaa puluki aamma nersussuarluunniit. Ja. Uanga immaqa ingassallugu nuannarinerpaasara immaqa lasagne. Taava kisianni nammineq sanallugu. Naqqaniit. Soorunalimi taakku pastatai pisiareerikkit. Aa, okay. Aa. Kisianni sapinngisamik naqqaniit taava nammineq akoorlugu. Wow. Nammineq aamma pastaliortoqarsinnaavoq. Ja. Qanoq nuann. Unnia nalunanngitsuararsuusoq. Ja. Misinnikuuara uanga. Aa. Gnocchinik sanalluni. Ja. Pasta, gnocchi. Taama taaneqartartoq. Taakku malortuarapput. Gnocchi. Ja, imaattoq atorparput. Naatsiiat pannakaassiarlu. Aa. Alutornartorujuuvoq. Naatsiiat. Qanoq mamat? Mamartorujuupput. Soorlu taakku suppiniittartummaa imaattoq, ammalortut, qaqortut. Naa, iluatigut ima mamarsaatilerlunga immerpagut, qaamanngilara sulernerluni basilikum assigiinngitsunik immerparput. Taava marluk soorlu amittuarinngorteriarlugit iluanni ikisaarlugu matusarlugu ammalortuliaralugu. Wow. Aap, qanormaa atillit? Gnocchi. Gnocchi, aap. Misilinnikuugunarpakka. Aamma ajorpallaanngillat. Nå, kisianni massakkut tassa Giitikkut Carstenilu takusaqarfigilaartussaavugut. Taakkumita suna imaluunniit qanoq apeqquteqassappat meeqqat Giitimut Carstenimullu? Ila. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Giit, tusaalaaruk. Ka. Ka. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarlugu. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkuluku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kammaginerpaasara. Ilumoqqinnaq Giiti. Taanna kammaqarpoq kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Giiti! Illunnguamik issoqqaliapputuli qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Uppimmi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Stiffi Bobby Bastian Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi tanga. Ilumut. Aluu, oqaata. Taavalu oqaataa ilinnullu kiitannguujuutikkuanni. Uma Carsten, ullumikkut inussiarningaaravit? Ja, tassami aamma manna allakkat nakkakaatitsinni nunarsuarmi piuminarnersaagami. Aap, taamaassinnaavoq, kisianni aamma torrattariaqanngilaq. Nammineq naalagaapput. Aap, op. Arraa, soorlu allakkerisartoq. Aluu, Musti? Aluu, Musti. Ilinnuttaa ulloqeqqata unnutsialaa. Uanga pigumma. Ulloqeqqata matuma siorna nuannersuaq uannut soorlu atuutinngitsoq. Aa, susoqartoq? Nuliama aana sussaagunnaarluni kamakkaanga. Sooruna? Pissusialu, ullumikkut katiffigissiorutta. Ai, pilluarit, taama nuannertigisoq. Taamik, uanga pujortoorsimagiga tamanna kamassutigiunaraa oqarporteriaqatini allakkat katiffissioramik. Naasunnatut sukkulaatinnatut uangali assorujuk teriaanerlunaarlunga. Naa. Aa, ajussusia. Tassa kisianni aningaasarparujussuit sukkulaatinut tunissutisanut allarpassuarnik atorlugit nuannaarutissillugu. Aap. Allagarsiassatik ileriarlugit ingerlaqqippunga. Ai, nuliaqarluni ilungersuarpoq. Aa, bye, Musti. Nå, uanga maskiina ikippara. Aap. Ataatama oqartarneratut. Nivissanuk nalunartut. Suna, niviarsiaqqat qaraatigisut. Uangaluunniit apeqqutip tullia akisinnaanissaa qularinngeruttorakku ajugaaniutigisinnaavara. Aluu Carsten Giitalu, paaserusukkigaana qanoq sammilersinnaasut? Aa, tassami. Uanga ataasinnguamilluunniit tamanna isumasaqartinngilarput ilaa, Giita? Aap, qanoq nalussannginnatsigu. Uagummi peerarinngilagut. Aappi! Naamerluinnaq. Bye, allamik oqarfiunngilaq. Naa, qanoq aamma. L, oqaannarpunga L. Uanga nalunngilanga qanoq sammilertarnersut. L, Prinsi ilumut. Aa, usimi. Ilissi Bobbilu sammisusi. Qanoq ilillusi sammilerisi? Tassa imaattoq. Aqquserunut sinaani issiartorlunga puiukeq saneqqutut imatut nikorfangaatsiaritoq, ullala. Niorinnikasia suliluunniit qisuarianngitsunga. Tassa taanna puiukitsiarsuaq uanga ininnut noorikatappoq tassalu Bobbi. Prinsissallu, illiinut sapaatip akunneri arlallit malersorimma, akornusersuinnaavillunga sammilerumallunga. Ilava. Suna Bobbiliaasiit salliutiuttarlugu, illit una persarigimma. Sammilumarimma akueraakkit, nuliarsarnersuinuna ilumoortumik tusarniutikatallugu aniguiniassagama. Nå, ja, ila. Joho! Nå. Ilu, mo, mo, ni. Arraa, poorsuaq orsoortik. Aa, uangami taanna sussagakku. Ja. Immaqami ukua asannilerlaannguit akornusersoornaarlugit qanoq sammilernermik apeqqut allanut ingerlateqqiinnarutsigu. Suu, Carsten, qaaniarit. Orsi? Pasi! Pasi! Qanoq sammilertoqartarnerani ilisimasaqarpit? Sooruna? Giita sammilerusukkakku, ha? Naa, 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 naa. Naamik, Carsteniluuna paasiniaripput qanoq peerariilertarnersut. Tassami. Aa, okay. Aap, tassami. Sammilerusukkaanni arnamut saaffiginniinnartariaavoq. Aperaluni, ai, sammiluk. Nå, taava okay. Arnaq angersinnaavoq, naaggaarsinnaavoq, imaluunniit immaqa. Akuersippat sammilertarput. Aa, tassa taamatut. Suu, aap, tassa sammilernissaa orninngittukuluuvoq. Kisianni susarpa sammileraangamik? Aap, tassa, taava, tasiorlutik pisuttuaqatigiittalissapput. Aammalu kunissuuteruusaa. Tamakku assigisaallu. Aa, Giita. Aap? Giita, suliinnaq sammisuusaalaarta, misiliinnarlugu. Paasiniassavara qanoq innersoq. Aa, aap, taamaaliorsinnaavugut. Kisianni mitaat pinnguaannassaagut. Ilumoorsaarutinnginnikkaluarlugu, ilaa, Carsten? Aap, ilumut. Naam. Giita, qaagit, tasiorluta pisuttuarujoorta. Ja. Asseq tigoriarlugu. Taava pisuttuassuugut. Ilumoorpit? Aap, misiliinartigu. Kisianni samminngilagut. Aa, Maajun. Maajun. Pinnguaannarpugut ilaa. Pinnguarluta asumigooq. Qaagit. Aa, takuliuk. Aa, halunnguit. Uu, sammilerassi. Iggunnguit. Naamik, pinnguaannartugut una peerariittuusaarluta. Aa, taamaattumik illit nipaarsaalaarsinnaasuuguit qujanassagaluaq. Qujan. Aap, ajunngilarmi. Soorlu taamani uanga aappaqarallarama. Tiunnguaq ulluliorsimalluni niaqquma iluani najugaqarallarmat. Inuusuttuuneq. Gitte? Aap? Utimut ingerlaqqilaassuugut. Suu, taamaaliorsinnaavugut. Haa, assa, itumanga kiammikuuttuinnanngulerpoq, Gitte. Naa! Ee, sulerpisi? Ukorsiannguit naatasiorpusi, sammilerassi. Kaannuan pilluaritsi. Prinsi, Prinsi, Karstenikkut Gittelu sammilerassi. Naamik, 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 naamik. Pinnguaannartugut una. Tassa paasiniaannarlugu qanoq misigisimanarnersoq. Tamatta siunnaavilluni nussap akornisigut kiakkeqqagaaneq. Taamaappoq, Gitte. Uanga aamma niuqqasutaavipput. Aappariilluta pisuttuartuusaarnermut. Kisianni aammama porsi qanoq oqarpa? Aappariimma susarpat? Aa, tassa soorunami paasinerlussanngilarma. Kisianni soorluuna aamma sammisut kunittarneq. Nerarai. Kunilluni. Jee. Appa, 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 appa. Kisianni taamatut oqarpoq. Uu, ha. Taavami kunittariaqassaagut. Aa, allatut majornaqaaq. Naa. Gitte, sissuerit, aajuna kunimineq. Aa, tassami kuninniviusariaqanngilaq. Asuli kunittuusaaq. Aa, qaami. Okay. En, to, tre. Massakkut. Aa, ihu. Ajorpianngeruusaqaaq. Kisianni peerariinngilagut. Ilaa? Peerariittuusaartugut una. Iseriarlutami naggasiuteq erinarsoqitigu. Aa. Ja, taamaaliorsinnaavugut. Paaserusukkaanni susarnerluni peerarilluni. Pinnguarluni paasisinnaavaat peerarilluni. Taava qaniliussagami, Gitte? Tasiortuusaarsinnaalluni. Aa, kiagunnissaat tungaanut. Kunittuusaarsinnaalluni. Aa, imatut. Pinnguaannarpugumi. Ilumoortumik aappariinngikkatta. Naamik. Kammagiikkatta. Pisariuallaarujussuaqarmi aappariittuusaarluni. Aa, Bobby Prinsilu takulaaginnakkit. Tee. Taavami Carsten kammaginerpaasara angutaatiginngisara. Nillianeqqusaatissagut. Aap, taamaaliorniarta. Samminngisak. Ilissi aamma piareerpisi? En, to, tre. Massakkut. Ajunnginniarisi! Tikkulliaas. Ila. Peerariit. Immaqami tullualaaraluarpoq ila. Giitsikkut Carstenilu. Qangalili Giitsi inequgitittarami Carsteniminngaanniit. Ia. Imaallaat paasisaqalaarpugut. Aamma tassa ittoornarsinnaasarami inequgisaqaraanni aappillernalaarluni imaluunniit inequgikkaanni taava tasiulaarlutik. Imaluunniit ittuulaalertarluni. Ittuulaalertarluni. Tassa kisianni aamma inuunermi ilinniarfiusarpoq asanninneq. Tassami taamaakkami ila. Ilai aamma peerariikkunni meeraallutilli inersimasunngornissamut tungaanut aappariillutik, kisianni utoqqalissappat suli aappariillutik. Taamaattoqarsinnaavoq. Nå, kisianni ullumikkut Issittormiuaqqani sammisagut aasiit nuannerput. Ja. Ilissi Kajulu, illit Kajulu. Ja. Imaattoq. Spaghettiliorpusi. Mamarluinnartunik. Sulimi peqalaarpa qamani? Ja. Taqqamani. Ja. Ja, imaassinnaasoq taava tamusseriartoqqilaartaga. Najorneqaamammarneq. Nå, meeqqat takoqqissuugut. Bye. Bye.